Balek sumbayang tanyoe. Qadha balek. Makanya adek-adek, bang-abang, tanyoe nyang na tinggai sumbayang, mandum tanyoe na tinggai sumbayang. Sebab tanyoe na silap dan salah, mandum tanyoe na tinggai sumbayang. Jadi kalau na yakin tanyoe mantong na tinggai sumbayang, qadha bang, qadha. Jangan sampai solat yang tertinggal kita bawa mati ke hadapan Allah. Pakon? Karena sumbayang nyoe bang, meunyoe tapuwoe kakak singoh u hadapan Allah akan mahal harganya. Meuhai, treb tanyoe untuk hukuman keudeh. Nyoe gambaran, gambaran lôn boh gambaran. Nyoe gambaran mantong. Nyoe teuseurah bak awak nyoe malam, teuseurah bak awak nyoe malam nyoe. Meunyoe tatinggai sumbayang leuhô, taqadha inoe di donya, cuman peureulée watée 5 minét. Nah, ya? Meunyoe taqadha sumbayang leuhô saboh watée cuman peureulée watée 5 minét. Meunyoe tapuwoe sumbayang nyoe u hadapan Allah, maknanya tidak kita mengqadhanya, hana taqadha sumbayang. Keu sumbangan deh, oh. Oh, keu sumbangan. Ju, ju, jak ju, jak ju. Kok noe ju ilée, maho keudeh. Inoe ju. Oh, jak ju. Pakatlah ngon bèk ilée siat boh. Nyoe ilée, nyoe nyang peureulée. Aju pakat ngon lah meudua droe, lhèe droe, peuet droe, limong droe. Insya Allah, mangat bagah. Nyoe le meuteumé nyoe. Insya Allah le. Agak-agak 5 juta rasa jih na. Agak-agak. Ha, agak-agak 5 juta. Ha, jok ju kakak ibu. Ha, jok ju bang. Ha, meunyoe trok kotak keunan ikalon geukalon ho laén, bèk treb that nyan tanda hana. Bèk malèe gob. Geuhnyan. Ha, jak ju ilèe. Nyang blah inong na tamong kotak? Ka tamong? Tapeuseuleusai nyoe ilèe ibu. Tapeuseuleusai nyoe ilèe. As-sadaqatu